สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-aw laˇ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-aˉ k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ le naˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh le a tcuhˉ hto laˇ mehˍ. Mehˆ maˇ cehˬ awˬ hk'oˆ mehˆ kehˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ yuˬ taˆ e laˇ le. Teˇ hkui teˇ hkui kuˬ leh yaˇ a tcuh k'o yaˇ kaꞈ k'awꞈ beuꞈ ve law k'oˆ le. Le, le, yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ taˆ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, taˆ la leh gaˬ la-oˬ ve law k'o naˉ, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ piˇ ve lehˬ shaˍ g'a maˇ ve ceˇ le. Piˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw naˉ le, shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ. Kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ hto laˇ mehˍ laˇ. YouTube hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ 108 g'aˇ taˆ la-oˬ law le awˬ bon jaˇ le. Dawˬ dawˬ maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ maˇ k'oˆ, Liˍ suˍ, Daˍ ruˉ ni le, Teresa, NK, Caˍ bon leh kaꞈ le Caˍ bon le laˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. YouTube paˇ awˬ 100 g'aˇ hpaˆ taˆ la-oˬ law le. Hk'e k'o Facebook paˇ awˬ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ Facebook paˇ awˬ, OK, Facebook paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ, teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ. Facebook paˇ awˬ 205 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo le awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ ve le teˇ hpaˍ law k'o g'a ga chehˇ tawˆ laˇ ve le teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Shaˍ piˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ lawˇ haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ gaˬ la-oˬ k'o awˬ naˉ le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ awˬ a ciˉ g'a ga chehˇ a laˇ le. Shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ a laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ bon te leh loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e le nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ maˇ ehˉ meuˆ huiˍ la-oˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le gawˬ lehˬ ve mvuhˇ haw shaˉ teˇ hpaˍ gaˬ la-oˬ mehˍ le ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ law k'o kaˆ la-oˬ naˍ kaꞈ a suhˍ mehˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ le yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ chehˇ le, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ chehˇ naˉ le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ daꞈ k'ai sheˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ a le. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ le naˍ teˇ pawˆ lehˬ le chehˇ a nyi laˇ yoˬ mehˍ le teˇ hpawˇ le le. Facebook fan page hpawˇ 346 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. YouTube paˇ awˬ hk'aˬ ma gaˬ la-oˬ le naˍ, 199 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le. Yaꞈ nyi chi awˬ Ka naˉ meh aˬ ma tawˆ ve le shaˍ leh nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hkawꞈ teˇ tawˆ ve law k'o hkawꞈ teˇ, 16 nyi le hkawꞈ teˇ k'awꞈ tawˆ ve a loˬ. 16 tawˆ ve law k'o chaw kaꞈ dawˇ a gaˬ heˆ le. Teˇ hpaˍ law k'o, nyiˇ mehˆ cawˇ leh ha lehˬ ve kaꞈ cawˬ le. Teˇ hpaˍ law k'o g'aw lawˉ paˇ awˬ shehˆ mehˆ, hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ ve shehˆ mehˆ cawˇ leh ha lehˬ ve kaꞈ cawˬ le. Teˇ hpaˍ law k'o le naˍ baꞈ teˇ ve la va cawˇ leh ha lehˬ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ve awˬ moˍ cawˬ ve hk'a shuˍ le nyi ma luˬ ve awˬ moˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'aˬ hk'e k'o htawˇ kaꞈ, shawˉ teˇ ha pa teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ heˆ le. Teˇ ha pa ve nyiˇ pawˆ cawˬ ve le, teˇ ha pa ve nyiˇ pawˆ. Aˬ htoꞈ ma le awˬ nu k'aˉ nawˬ hui dawˇ a nyi naˉ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Chi teˇ ceuˬ mehˍ, teˇ nyi ceh tiˉ kaꞈ le awˬ yanˇ nyiˇ shehˆ yanˇ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve k'oˆ ma. Teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ le, teˇ hkui k'o e mvuhˇ cha lehˬ le, teˇ hkui k'o e haw ve tsuhˆ ve, teˇ hkui k'o e gawˬ ve, a lo awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa ve chi hk'e ve lehˬ le. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ nga jaˇ ceˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve a yiˇ hk'a dehꞈ teꞈ naˉ le teˇ g'aˇ le le. Yoˬ. โทรศัพท์ taˇ te laˇ heˆ mehˍ, aˬ ma te le oˇ ngaˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์มือถือ yehˇ leh ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le teˇ hkui awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ loꞈ e heˆ htaˇ naˉ, a ciˉ hto tcuh daꞈ a shaˍ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ ve le chaw teˇ hpaˍ awˬ meh keu laˇ ve, caˇ laˇ keu laˇ ve, maꞈ caˉ hpu haˆ keu laˇ oˬ mehˍ. Le teˇ yaꞈ yaꞈ awˬ hkawˇ maˇ tawˆ le naˍ, shu te loꞈ la jaˇ k'oˆ ma. Laˇ hu yaˇ oˬ, hk'aˬ hk'e le awˬ hkawˇ maˇ tawˆ leh a. Bon te teˇ hkui ngaˬ haꞈ laˇ maˇ g'a heꞈ leh, awˬ hkawˇ maˇ kaˇ le naˍ, โทรศัพท์ te laˇ jaˇ k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e ve aˬ teˇ hkui le, aˬ teˇ hkui te k'awꞈ la mehˍ laˇ teˇ hkui a. Ok le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le maˇ hto piˇ k'o, โทรศัพท์ te laˬ ve maˇ jehˇ laˇ leh le, g'a hto ve le, g'a hto heˆ oˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le mawˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh keu laˇ ve chaw naˉ, chi teˇ hkui maꞈ caˉ hpu keu chehˇ awˬ mehˍ. Nawˬ hui leh awˬ maˇ g'a keu heꞈ k'o haˆ keu laˇ awˬ mehˍ. Nawˬ hui leh maꞈ caˉ hpu maˇ keu laˇ k'o le, nawˬ hui hawˇ ve naˉ le teˇ ha เปอร์เซ็นต์ ngaˬ hui g'aˇ maˇ g'a heꞈ, g'aˇ va maˇ g'a heꞈ ve naˉ le teˇ ha เปอร์เซ็นต์ hawˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, hk'e k'o, nuˇ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ kaꞈ naˉ ngaˬ hui hpu g'a keu piˇ ve le, maꞈ caˉ hpu kaꞈ ngaˇ meunˍ baꞈ keu piˇ oˬ k'oˆ ma le nuˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ te hawˇ a leh le oˇ kaꞈ hpu g'a ve awˬ te hpu g'a keu piˇ ve naˉ, teˇ hkui awˬ meunˍ ngaˇ meunˍ toˉ k'o g'a la awˬ lawn le maꞈ caˉ hpu keu a ve toˉ g'a hk'awꞈ awˬ naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ngaˇ meunˍ baꞈ teˇ maˇ heˆ le awˬ te hpu chi g'a piˇ heꞈ ve naˉ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le awˬ bon te leh mawˇ hawˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hawˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hawˇ ve, yaˇ ehˉ k'aˉ lu hawˇ ve, naˉ le hk'aˬ ve teˇ yanˇ hawˉ kaꞈ nawˬ hui leh awˬ meh keu a ve maꞈ caˉ teˇ hpaˍ le haˆ keu la awˬ mehˍ. Chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo haˆ keu la awˬ mehˍ. Le hk'e k'o nawˬ hui maˇ keu laˇ k'o, nawˬ hui ve mawˇ kaꞈ le shu teˇ caˉ k'awꞈ hawˇ k'ai ceˇ, shu heuˆ paˍ cawˬ law k'o k'awꞈ hawˇ tawˆ e ve naˉ. Hk'e k'o mawˇ hawˇ ve awˬ nyi gaˬ leh zuhꞈ le zuhꞈ maˇ g'a hawˇ la ve naˉ. Le hk'e k'o zuhꞈ g'a hawˇ gaˇ ve law k'o, chi teˇ hkui maꞈ caˉ hpu teˇ hkui haˆ keu la awˬ mehˍ. Te lawˆ ve ngaˇ meˆ le, te lawˆ ve a 3000 baꞈ le, te lawˆ ve a 3000 baꞈ, te lawˆ ve 3000 baꞈ awˬ hk'aw lo teˇ hkui law k'o 1500 baꞈ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maꞈ caˉ hpu keu laˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, laiˉ g'aˇ keu laˇ awˬ le. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ keu laˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ awˬ ti le awˬ ti ngaˬ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ maꞈ caˉ hpu g'a keu piˇ awˬ le ngaˇ meunˍ baꞈ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mawˇ hawˇ paˍ mawˇ hawˇ ma teˇ hpaˍ naˉ le. maꞈ caˇ hpfuhˇ teˇ hkuˇ keu laˇ k'ai peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ lehˬ awˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ le, mawˇ hawˉ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh haˆ keu laˇ-oˆ mehˍ. Ve hpawˇ le, a ciˉ yaꞈ heꞈ law mehˍ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hawˇ ve hpawˇ le, a ciˉ maˇ maˇ heꞈ law le. Awˬ lawn k'o, chaw laˬ k'o, chaw laˬ k'o le, nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ vuiˬ caˇ ve maˇ heˆ k'o vuiˬ caˇ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ma shu awˬ kaˍ awˬ nyu mawˇ hawˇ a ve awˬ paˇ awˬ maˇ neˇ mehˍ le. Nuˇ kaꞈ pawehˇ te kuiˬ hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ te a naˉ. Hk'e k'o nawˬ hui hawˇ laˬ ve vuiˬ caˇ ve maˇ heˆ k'o yawˇ hui vuiˬ caˇ kuiˬ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ nyi a nyi ve mawˇ hawˇ ve le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hawˇ ve tuˉ k'o, a ciˉ tuˉ k'o maˇ la awˬ lawn le. Yaꞈ hk'aˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hawˇ ve chi a ciˉ yaꞈ heꞈ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mehˍ mehˍ lehˬ te caˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ hawˇ laˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui a ciˉ leuˉ a heꞈ le, mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ ti lawˆ teˇ hpaˍ kaꞈ leuˉ a heꞈ naˉ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ hawˇ gaˇ ve le, awˬ chiˇ awˬ te hawˇ puiˉ ve, iˉ shiˍ g'uiˬ hawˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te hawˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ le, awˬ meh haˆ keu la le, shehˆ nyi shehˆ haˉ hawˇ ve awˬ ngaˬ dawˇ ve awˬ puiˉ ceh g'a hk'awꞈ ve maˇ heˆ, awˬ meh g'a tuˬ yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o, 30000 baꞈ keu a k'o naˉ, nawˬ shehˆ nyi shehˆ haˉ hawˇ hpehꞈ ve le. Awˬ ti hpfuhˇ naˉ 30000 baꞈ keu a k'o le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ chiˇ awˬ meh mehˍ lehˬ te hawˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ le haˆ keu la-oˆ naˉ le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ cawˬ a htaˇ leuˉ a heꞈ htaˇ le biˇ a laˇ k'o, hpaw laˇ maˇ g'a-oˬ le. Awˬ lawn k'o nuˇ kaꞈ awˬ ti chaw 150 lawˆ ceh tiˉ teh hawˇ g'a ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpawˇ ve keu la tcuh gaˇ heꞈ ve le. A ma te le k'o leuˉ a heꞈ le chi teˇ hkui le. Hk'e k'o chi awˬ te hawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hawˇ ve a ciˉ yaꞈ heꞈ lawˬ le. A ma teˇ hkui chaw laˬ maˇ jaˇ k'o le, vuiˬ caˇ kuiˬ maˇ lawꞈ la ve aꞈ hkiˉ ve k'oˆ ma le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chaw uiˍ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw shu sa taˇ ca te la ve kaꞈ yaweh k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o neˉ hui Laˇ hu yaˇ ceh tiˉ ca vuiˬ caˇ la ve maˇ heˆ le. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw kaꞈ laˬ leh ca guiˇ la ca vuiˬ la tuˬ yoˬ le. Ca vuiˬ caˇ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi awˬ te hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mehˍ mehˍ lehˬ te hawˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui hawˇ kuiˬ awˬ ti leuˉ a heꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o neˉ hk'awꞈ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ le 17 nyi taˍ leh 19 nyi le, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ law k'o mawˇ hawˇ paˍ teˇ hpaˍ mawˇ teh la hpehꞈ ve yoˬ. Sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ mehˍ le. Hk'e te a leh 19 nyi hk'a gaˬ naˉ le, hkawꞈ nyi suhˉ nyi te leh suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ hk'a gaˬ le ngaˬ hui hoˆ pawehˇ te k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le awˬ meh haˆ keu laˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o 17 nyi taˍ leh 19 nyi le, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ lonˉ cawˬ ve yoˬ le. Cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ca guiˇ laꞈ le, aˉ Laˇ hu aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ mawˇ hawˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui aˉ poꞈ kaꞈ le te tawˇ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve shehˆ pawˆ teˇ pawˆ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon aˉ poꞈ kaꞈ te tawˆ chehˇ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ behꞈ tuˉ k'o te tawˆ la-oˬ, yaꞈ hk'aˇ aˉ poꞈ tawˇ maˇ peuˬ heꞈ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh keu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Size teˇ hpaˍ k'oˆ a laˇ hpehꞈ ve, ngaˬ size M heuˆ a, L heuˆ a k'oˆ leh le, ca laˇ keu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpu maˇ g'awˇ heꞈ le, shawˉ nyi aˉ poꞈ g'a htaˇ leh oˇ hk'e le, lawˬ hkawˇ ve yoˬ mehˍ le. Laiˉ pawˆ ngaˬ maˇ shaˍ doꞈ a heꞈ mehˍ le. Teˇ hpaˍ maˇ na g'a leh le, aˬ teˇ hkui htaˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ le awˬ bon te leh le ngaˬ laiˉ soꞈ chehˇ heꞈ leh mehˍ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ nawˉ ceˇ haiˉ awˬ te ve mehˍ le, awˬ ti lehˬ ceˇ haiˉ hpawˇ yoˬ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ a nyi hk'awꞈ te kuiˬ awˬ ti awˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca guiˇ laꞈ naˉ le, aˉ poꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ g'a ga vuiˬ laˇ le. Aˉ poꞈ teˇ hk'oˆ g'a ga vuiˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo lehˬ le, nawˬ hui kaꞈ chaw liˇ vaˇ liˇ laꞈ sheh chi leh g'a ga haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o aˉ poꞈ hawˇ g'a taˍ ve awˬ mehꞈ teˇ hpaˍ le, awˬ puiˉ yuˬ hk'awꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ mehꞈ lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ le awˬ bon awˬ hkawˇ yaw piˇ gaˇ ve le, ngaˬ hui ร้านภูผ้าสวย le, chi hk'awꞈ nawˉ cawˇ kaꞈ yawˇ sponsor te laˇ ve mehˍ le. Chi hk'awꞈ nawˉ logo ป้าย kaꞈ le, awˬ nyi ma น้องแนนนี่ le, ร้านภูผ้าสวย yawˇ aˉ poꞈ g'a ga te tawˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ kaꞈ le awˬ pui chi ma maˇ heuˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, 250 baꞈ awˬ hk'aw lo hawˉ tawˆ e g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ le, yawˇ k'oˆ ve hpa kaꞈ daꞈ ve piˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ hpfuhˇ kaꞈ naˉ le awˬ tehˬ tehˬ k'o chi hk'e maˇ e maˇ g'a k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ g'a ga te taˇ k'oˆ ve naˉ le. Awˬ hpfuhˇ kaꞈ chi ma maˇ heuˆ laˇ hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o maˇ maw maw law k'o, Laˇ huˍ ha pa liꞈ kaꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ maˬ g'a ga veu laˇ mehˍ. Leh le liꞈ hkawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te tawˆ chehˇ awˬ le. Saˍ laꞈ caˬ chi sehˉ awˬ vuiˬ yuˬ leh le, saˍ laꞈ sawˉ chi kawꞈ yawˇ teˇ moˍ awˬ vuiˬ yuˬ leh liꞈ hkawˇ g'aˇ hteꞈ te tawˆ chehˇ awˬ. Maˇ maw maw law k'o le, Facebook paˇ awˬ maˇ k'oˆ YouTube, TikTok le, te leh kaꞈ oˇ maˇ k'oˆ le WeChat hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ le. Chi teˇ ha pa peuˬ la hpawˇ tawˆ la tuˬ yoˬ mehˍ le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ law nyi law na leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ le. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve shehˆ pawˆ teˇ pawˆ lehˬ, ceˇ haiˇ awˬ te ve yoˬ le. 17 nyi taˍ leh 19 nyi te ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ peuˬ aˉ law k'o, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh awˬ bon pawehˇ lonˉ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve, 22 nyi taˍ leh 25 nyi le, teˇ ha pa January ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ ti lehˬ nawˉ awˬ ceˇ haiˇ awˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ geh le, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh bon pawehˇ lonˉ awˬ lawˉ peu teˇ pawˆ te ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ le. 22 nyi taˍ leh 25 nyi teˇ ha pa January ha pa awˬ hk'aw lo yoˬ mehˍ. Awˬ hk'e le hk'e k'o, chi teˇ hkui le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ e yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh le g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh awˬ, g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ-aw mehˍ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ aˉ law k'o lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa chehˇ ve htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ le le, caˬ suhˉ caˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a hti caˇ hti dawˬ le caˇ daꞈ dawˬ daꞈ veuꞈ daꞈ k'aˇ daꞈ chehˇ daꞈ cawˬ daꞈ awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ ve ha lehˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh hk'a dehꞈ g'a ha lehˬ k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ kaꞈ a yiˇ yuˬ leh a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ ve yoˬ. Vaiˇ jaˇ naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ le, yaꞈ nyi law k'o kaꞈ 10 ha pa, October ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi lehˬ 16 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ mvuhˇ nyi hpehꞈ ve law. Leh cawˬ hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ le teꞈ chiˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw leh ngaˬ awˬ to chehˇ sha cawˬ sha chehˇ ve law k'o, naˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo 8 naˍ liꞈ taˍ leh 9 naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-aw. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ-aw. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ กดไลค์ กดแชร์ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ fuiˍ taˆ la hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le chaw paˇ-oˬ ve awˬ lawn kaꞈ uˉ paˇ-oˬ ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ ka feu piˇ hpehꞈ-aw. Uˉ paˇ-oˬ ve awˬ lawn kaꞈ le chaw paˇ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ ka feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. le comment bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ hawˇ le. Chaw paˇ oˇ paˇ lo awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e te piˍ pa chehˇ ve le, liꞈ teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ a ciˉ ciˉ kaˆ laˬ oˬ ceˇ, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ le, mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ ve ceˇ le, chi lehˬ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ yeˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ leh awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa chehˇ ve htaꞈ pa taw, caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai taˍ ve le, 16 nyi taˍ leh 20 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti ceh tiˉ mvuhˇ yeˬ cawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ leh le awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ laiˉ kaꞈ laiˉ tuˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve 100 ve awˬ hk'aw lo 30% taˍ leh 40% awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ. Le hk'e k'awꞈ te heˍ leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ le 20% taˍ leh 30% awˬ hk'aw lo ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw le 30% taˍ leh 40% hk'a gaˬ ceˇ. Le hk'e k'o mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 40% taˍ leh 60%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ law 70% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ. Leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ le 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ ceˇ. Le chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ k'ai taˍ ve yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ kaꞈ le sa taˇ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw le caˇ leh ngaˬ hui chi teˇ law htaꞈ teˇ geh k'awꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ga laˇ tuˬ ve le sawˉ teˇ suhˉ 21 nyi chi suhˉ peuˬ nyiˇ nyi htaˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le วันทันตสาธารณสุขแห่งชาติ k'oˆ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Le วันทันต ทันต k'oˆ ve awˬ ceuˬ te hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ ve naˉ le วันทันตสาธารณสุขแห่งชาติ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nyi chi ve lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ jawˇmawˇ hku awˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve awˬ e le สมเด็จย่า k'oˆ ve maˇ heˆ kaꞈ le แม่ฟ้าหลวง k'oˆ ve yawˇ taˍ kawˍ taˉ ve awˬ nyi yoˬ le. Yawˇ oˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ mawꞈ k'aw hk'aw lo ciˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ puiˉ leh ciˬ pfuhˇ caˇ ve ciˬ tehˇ lawˆ ve maˇ k'oˆ le chi teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ coˇ caˇ leh te aˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ mawꞈ k'aw hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve ciˬ teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ cawˬ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ g'a behˇ caˇ chehˇ ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ ciˬ maˇ cawˬ ve law k'o kaꞈ ciˬ awˬ pawˆ teˇ hpaˍ te keu piˇ ve le chi lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hku awˉ hkanˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ e le สมเด็จย่า maˇ heˆ kaꞈ le แม่ฟ้าหลวง k'oˆ ve yawˇ taˍ kawˍ aˉ laˇ taˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le cuˇ awˬ suhˉ yuˬ โรงพยาบาล le สวนดอก hpawˇ naˉ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ le cuˇ awˬ หน่วยงาน le ทันตกรรม k'oˆ ve teˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ 21 nyi 10 ha pa le sawˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ teˇ nyi, nyiˇ nyi htaˇ cawˇ ve law le 21 nyi law k'o suhˉ peuˬ nyiˇ nyi cawˇ ve yoˬ. Ciˬ teˇ hpaˍ te gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw juˇ luꞈ la leh ca te la hpehꞈ ve ceˇ. Mvuhˇ shawˉ 7 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ taˍ hpaw leh mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ 2 naˍ riˍ hk'a gaˬ ceˇ. Online hpawˇ hkiˇ oˇ maˇ piˇ ceˇ le teˇ pawˆ tiˉ le a shu yawˇ awˬ to luꞈ la leh le teˇ pawˆ tiˉ hkiˇ oˇ yuˬ leh oˇ kaꞈ teˇ hk'a yuˬ leh oˇ kaꞈ te k'ai hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ lawn hkiˇ oˇ piˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Le hk'e k'o mvuhˇ shawˉ naꞈ 7 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ taˍ leh le mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ 2 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui g'a yuˬ k'ai cawˇ ve บัตรประชาชน teˇ hpaˍ g'a yuˬ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le nawˬ hui ciˬ teˇ hpaˍ te gaˇ ve law k'o le hpu maˇ peuˬ naˉ, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi le sawˉ teˇ suhˉ 21 nyi awˬ hk'aw lo cawˬ le ทันต teˇ taw hpawˇ naˉ cawˬ ซึ่งอยู่โรงพยาบาลสวนดอก hpawˇ cawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ciˬ teˇ hpaˍ ca te hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ peuˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o 21 nyi 10 ha pa lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo วันทันตสาธารณสุขแห่งชาติ k'oˆ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon te taˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ le สมเด็จย่าแม่ฟ้าหลวง htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ ve le. Awˬ lawn k'o yawˇ taˍ k'oˍ aˉ laˇ taˍ ve ciˬ te ve hpawˇ yawˇ taˍ k'oˍ aˉ laˇ ve hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le hk'e k'o yawˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh te ve ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw law k'o le, ciˬ te ve chi awˬ hpfuhˇ peuˬ jaˇ mehˍ le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Ciˬ teˇ ciˬ g'awˬ baˬ kaꞈ 1500 kaꞈ k'oˆ laˇ, 800 kaꞈ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o le ciˬ te ve hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mawꞈ k'aw hk'aw ciˬ hpawˇ pa haˉ cawˬ chehˇ ve law k'o le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ 21 nyi suhˉ peuˬ nyiˇ nyi le shawˉ teˇ shawˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ซึ่งอยู่สวนดอก le ทันตกรรม k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ, ทันตแพทย์ k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ le cawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ ca te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh Laˇ hu yaˇ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ ka la ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le teˇ law kaꞈ k'awꞈ k'ai shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ k'oˆ a shaˍ le. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ laˇ suhˍ a naˍ hpehꞈ leh, awˬ laˇ suhˍ g'a chi ve maˇ k'oˆ le awˬ laˇ suhˍ g'a tsuhˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ hpu tawˆ leh te ve law k'o, hpfuhˇ peuˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le สิทธิ์บัตรทอง 30 baꞈ awˬ hk'aw lo awˬ laˇ suhˍ chi ve maˇ k'oˆ awˬ laˇ suhˍ tsuhˇ ve chi teˇ hpaˍ yehˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo le laiˉ ti laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo suhˉ yuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ สิทธิ์บัตรทอง cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ laˇ suhˍ tsuhˇ ve maˇ k'oˆ awˬ laˇ suhˍ chi ve teˇ hpaˍ te k'ai g'a tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o นายพัฒนา พร้อมพัฒน์ le รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข yawˇ k'oˆ ve le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาลนโยบาย teh a laˇ ve hk'aˇ suh ceˇ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาลนโยบาย teh a laˇ ve hk'aˇ suh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hk'awꞈ nawˇ maˇ baˬ leh teˇ geh chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ hk'a shuˍ geh gaˬ leh naˬ ve chaw teˇ hpaˍ a naˍ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'a haꞈ shaˉ piˇ k'ai tuˬ awˬ pon le awˬ hk'a gu leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ lehˬ le, 30 baꞈ ve สิทธิ์บัตรทอง awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le awˬ laˇ suhˍ g'a tsuhˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ awˬ laˇ suhˍ g'a chi ve, te leh kaꞈ le awˬ laˇ suhˍ g'a pa ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ le สิทธิ์บัตรทอง awˬ hk'aw lo keu leh yehˇ tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui สปสช. hpawˇ le online hpawˇ hkiˇ yuˬ leh le awˬ yanˇ maˇ g'a suˇ maˇ g'a law maw tuˬ awˬ pon super app k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ hpawˇ daꞈ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ระบบออนไลน์ hpawˇ hkiˇ yuˬ g'a leh awˬ laˇ suhˍ tsuhˇ ve maˇ k'oˆ chi ve naˉ le awˬ lawˉ yehˇ k'ai chehˇ ve lehˬ le อ จังหวัด ceˇ le โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าจังหวัดนนทบุรี teˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ le awˇ kaꞈ suhˉ yuˬ awˇ kaꞈ ceˇ mehˍ le hkiˇ online hpawˇ yuˬ g'a ve naˉ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le จังหวัดตาก แม่ฮ่องสอน กาญจนบุรี leh ราชบุรี hpawˇ ceˇ le. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh k'awꞈ tzuhˆ k'ai tuˬ heꞈ ceˇ. Chi ve aꞈ kehˉ kaꞈ le neˇ hk'awꞈ paˆ 1 ha pa January ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ จังหวัด le le kaꞈ awˬ laˇ suhˍ chi ve maˇ k'oˆ tsuhˇ ve naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ yehˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon le awˬ hk'aˇ gu leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ jaˇ ve le sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ k'oˆ a laˇ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ law gaˇ ve le. Naˬ chehˇ ve law k'o haˆ na-e gaˇ ve, naˆ tsuhˇ dawˬ a g'a haꞈ shaˉ k'o le, a shaꞈ kaꞈ k'awꞈ caˉ k'ai g'a ve htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ loˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh le โครงการคนละครึ่ง plus le yaꞈ nyi, a nyi yaꞈ nyi nyiˇ nyi gaˬ-oˬ le ลงทะเบียน k'ai ve awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ teˇ nyi ceh tiˉ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ mawˇ hawˆ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ โครงการ le คนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo awˬ meh keu la ve naˉ mawˇ hawˆ tuˬ ve saiˍ teˇ hpaˍ le 177,000 g'aˇ gaˬ ve ceˇ le 180,000 g'aˇ hpaˆ le awˬ meh keu la taˍ ve saiˍ teˇ hpaˍ naˉ mawˇ hawˆ paˍ teˇ hpaˍ hk'e te leh ลงทะเบียน g'a-oˬ ve 79,736 g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo awˬ piˍ 60,000 g'aˇ hpaˆ cawˬ law le awˬ suhˉ kaꞈ 17,000 g'aˇ hpaˆ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le g'aˇ hteꞈ k'awꞈ loꞈ la leh saˍ maꞈ la chehˇ ve 100,000 g'aˇ hpaˆ cawˬ heꞈ ceˇ mehˍ. Oˬ le, hk'e k'o sai kaꞈ โครงการคนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo pawˇ loꞈ la leh le, mawˇ hawˆ k'ai tuˬ ve sai teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ tuˬ law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ k'e kaꞈ pa caˇ g'a tuˬ pa caˇ sha tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o taˇ luˇ piˇ mehˍ le. Gaˬ laˇ tuˬ ve sawˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ teˇ nyi cawˇ e ve mehˍ le. Awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la paˇ neˇ law, ehˉ paˍ oˇ taˇ cawˬ laˇ teˇ g'aˇ le le. Ehˉ paˍ oˇ taˇ cawˬ laˇ haꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ download leh haˆ teꞈ taˇ tehꞈ a loˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o sawˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ teˇ nyi 20 nyi taˍ leh 26 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le คนละครึ่ง plus chi awˬ hk'aw lo yehˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ meh caˇ laˇ keu tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ meh keu tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ kaꞈ keu tcuh laˇ tuˬ le k'oˆ k'o ehˉ paˍ oˇ taˇ ceˇ mehˍ le. 20 laˬ g'aˇ ceh tiˉ piˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ 20 nyi taˍ leh 26 nyi awˬ hk'aw lo le ehˉ paˍ oˇ taˇ awˬ hk'aw lo haˆ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ le. คนละครึ่ง yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, a shu a shu g'a hpehꞈ ve le k'oˆ k'o le, a shaꞈ 16 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve ceˇ leh le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve Htaiˇ baˆ g'a cawˬ ve naˉ สัญชาติไทย g'a cawˬ ve le. Shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. โครงการคนละครึ่ง plus chi lehˬ le, บัตรคนจน cawˬ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a le. Awˬ lawn k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ moˍ law k'o taˆ taˆ piˇ laˇ k'ai-oˬ ve htaꞈ pa taw le, chi ve awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ g'a-o le. คนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo, hk'e k'o คนละครึ่ง plus g'a hpehꞈ ve chaw lehˬ maˇ te hpiˆ maˇ te yaꞈ jaw ve le peuˬ laˇ ve โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo le, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ hpehꞈ ve a shaꞈ 16 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve สัญชาติไทย cawˬ ve le hk'e te leh, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. 20 laˬ g'aˇ ceh tiˉ piˇ laˇ ve ceˇ. Teˇ nyi ve a 400 hpfuhˇ mawˇ pa caˇ k'ai hpehꞈ ve neˇ hui paˇ awˬ 200 tawˆ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล paˇ awˬ 200 tawˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ na laˇ ve hk'a suh a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh awˬ sha taˇ gaˬ tsuhˇ vuiˇ-oˬ mehˍ le. Chaw teˇ moˍ cawˬ heˆ k'oˆ ma awˬ kaˍ lehˉ lo le hk'aˬ paˆ pawˆ a maˇ heˆ hpehꞈ chehˇ ve, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ maˇ cawˬ ve le hk'e te leh awˬ โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ, ehˉ paˍ oˇ taˇ maˇ yehˇ g'a naˉ le chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh คนละครึ่ง plus le g'a yehˇ k'ai tuˬ le k'oˆ k'o le, laiˉ g'aˇ dawˇ haˍ ve โทรศัพท์ vuiˬ k'o, i-oˬ ve kaꞈ 2500 3000 600 ceh k'oˆ k'o le vuiˬ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve naˉ le 20 baˬ ve a, 5 600 g'a k'awꞈ peuˬ ve awˬ hpfuhˇ maˇ hk'awꞈ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ nawˬ hui g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve pa haˉ teˇ hpaˍ naˉ le yawˇ hui kaꞈ g'a kaˇ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw กระทรวงการคลัง hpawˇ awˬ hk'aˇ ca leh le teˇ moˍ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ baˬ ceˇ le teˇ geh paˍ e paˍ k'o g'awˬ tu piˇ a leh teˇ geh juˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon cuˇ caˇ leh te tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ kaꞈ le โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o, awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ k'awꞈ gu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. คนละครึ่ง plus le 20 baˬ ve chi yehˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ sa taˇ law na mehˍ leh le ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a kuiˬ ve chaw teˇ hpaˍ le g'a kuiˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ sa taˇ hk'a dehꞈ law na mehˍ. Gaˬ la tuˬ ve shawˉ teˇ ha pa htaˇ le awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o k'awꞈ lo awˬ meh k'awꞈ keu tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a kuiˬ ve chaw leh le maˇ g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ meh k'awꞈ g'awˆ leh le te piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh awˬ meh g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ piˍ teˇ moˍ teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a kuiˬ ve chaw hpehꞈ leh le maˇ g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'awˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o awˬ nyi toˉ k'o maˇ tiˍ laˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ ha pa hto laˇ peuˬ le 11 ha pa awˬ hk'aw lo caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล chi teˇ choˆ kanˉ te ve awˬ yanˇ 2 ha pa ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw teˇ yanˇ le le kaꞈ haˆ haˆ g'a te ve ceˇ law maˇ hpehꞈ ve naˉ le awˬ yanˇ maˇ maw ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี นายอนุทิน ชาญวีรกูล le leh รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย hpawˇ leh le mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ ve hpawˇ kanˉ te paˍ รัฐมนตรี teˇ hpaˍ nuˇ awˬ le Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca mawˬ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Laˇ mvuhˇmiˬ chaw awˬ chawˇ paˆ meuˍ daꞈ la taˍ ve 75 hk'awꞈ biˇ-oˬ ve ceˇ mehˍ le. 200 hk'awꞈ kaꞈ gaˬ la yoˬ le, teˇ co-e gaˬ la yoˬ naˉ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Laˇ mvuhˇmiˬ naˉ le awˬ chawˇ paˆ mui daꞈ la ve mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ le awˬ chawˇ paˆ mui daꞈ la ve teˇ yanˇ law k'o miˬ tcuhˉ kaꞈ dawꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui นายกรัฐมนตรี kaꞈ le nuˇ awˬ Laˇ mvuhˇ miˬ paˉ ve นายกรัฐมนตรี leh awˬ รัฐบาล geh awˬ ca mawˬ daꞈ ve ceˇ. Le awˬ lawn k'o ngaˬ hui te k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ g'a caˉ daꞈ g'a ga daꞈ cawˇ ve teˇ yanˇ le, แก๊ง call center, scammer k'oˆ ve heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ chi teˇ hpaˍ le chaw paˉ uˉ paˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a hpaw chehˇ leh awˬ ti lonˉ maˇ g'a hpaw leh mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ maˇ g'a heˍ caˇ tuˬ awˬ pon naˉ le. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve miˬ tcuhˉ hpawˇ teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ maˇ g'a yuˬ loꞈ la tuˬ le chi teˇ hpaˍ jeˬ daꞈ ve ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ kanˉ ga caˇ ve kanˉ ga caˇ paˍ le chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ leh le Laˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo MOU te daꞈ ve hk'a suh kanˉ hk'a dehꞈ ga caˇ la k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le chi teˇ hpaˍ awˬ lawn naˉ le ca k'oˆ daꞈ ca hpuˇ ca mawˬ daꞈ leh kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ ca jeˬ daꞈ ve ceˇ. Le Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ naˉ le yaꞈ nyi le hk'e k'o chi kaꞈ naˉ mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ ve. Hk'e te leh ngaˬ hui นายกรัฐมนตรี นายอนุทิน ชาญวีรกูล chi lehˬ maˇ ธรรมดา law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Caꞈ poˬ a liꞈ kawꞈ taˍ yawˇ mawˇ yawˇ cawˬ leh g'aꞈ ve g'aꞈ kaꞈ g'aꞈ puiˉ ve le. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ sa taˇ tcuhˇ caꞈ maˇ tawˆ ve ceˇ. Le yawˇ chaw yawˇ mawˇ yawˇ caꞈ poˬ a liꞈ kawꞈ taˍ g'awˬ leh le chaw suh ve nyi ma suhˍ yehˇ hpehꞈ heꞈ ve mehˆ kaꞈ mehˆ suhˍ yehˇ hpehꞈ heꞈ ve chi hk'e teˇ hpaˍ le naˆ tsuhˇ yehˬ nyi ma suhˍ maˇ k'oˆ le awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ caꞈ poˬ a liꞈ kawꞈ taˍ hk'aw keu leh g'awˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ suhˍ piˇ leh chaw htaꞈ le teˇ pawˆ teˇ caˉ k'awꞈ keu piˇ ve chi hk'e te laˬ ve le te laˬ ve mawˬ ve mehˍ le. Hk'e te leh yawˇ chaw a shaꞈ htaꞈ k'awꞈ ga piˇ g'a ve kaꞈ 200 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ. Le yawˇ hk'aˇ yawˇ caꞈ poˬ a liꞈ kawꞈ taˍ g'awˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo chaw le nyi ma suhˍ maˇ k'oˆ mehˆ suhˍ naˉ le chi teˇ hpaˍ yehˇ hpehꞈ a heꞈ ve le oˇ awˬ loˍ chehˇ ve chaw nyi ma suhˍ g'a pa mehˆ suhˍ g'a pa chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ keu piˇ g'a tuˬ awˬ yanˇ teˇ hkui tiˉ le g'a yehˇ ve naˉ. Awˬ ma te le k'o mawˬ jaˇ k'o keu maˇ g'a la ve le suh ve naˉ le oˇ ve teˇ hpaˍ hk'e k'o yawˇ caꞈ poˬ a liꞈ kawꞈ taˍ g'awˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ keu piˇ leh le chaw yaˇ a shaꞈ g'a suh cawˇ kaꞈ maˇ g'a suh ve naˉ le chaw yaˇ a shaꞈ k'awꞈ caˉ piˇ g'a ve 200 g'aˇ hk'e gaˬ-oˬ law ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le kawꞈ htaˇ bon hpawˇ kaꞈ yawˇ a le yaꞈ nyi chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ aˉ poꞈ nehˉ tuˬ ve aˉ yaˇ le keu piˇ ve ceˇ le kuiˬ daꞈ jaˇ le chaw yaˇ a shaꞈ caˉ piˇ ve lehˬ awˬ bon g'a jaˇ ve teˇ yanˇ yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui นายกรัฐมนตรี chi kaꞈ cheuˬ jaˇ law le caꞈ poˬ a liꞈ kawꞈ taˍ yawˇ mawˇ yawˇ g'aꞈ ve mehˍ le yawˇ hk'aˇ yawˇ g'aꞈ ve cheuˬ ve นายก teˇ g'aˇ yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o miˬ tcuhˉ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ kaꞈ a loˇ hawꞈ daꞈ maˇ g'a le. Kaˍbuˍchaˍ mvuhˇmiˬ chaw chaw maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ k'oˆ hk'aiˉ kuiˬ puiˉ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ law k'o laꞈ caˉ taˍ leh maˇ yaꞈ daꞈ gaˇ ve naˉ le tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ yehˇ leh jeˬ daꞈ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui chaw ka tiꞈ shaˉ caˆ maˇ haꞈ shaˉ la ceˇ k'oˆ ma. Aˬ miˍ suhˍ teˇ g'uiˬ ca hk'awˇ duˇ keu aˉ laˇ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ miˬguiˬ veh loꞈ la ve chi hk'e teˇ hpaˍ te ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ bawˆ daꞈ ve toˉ k'o chi teˇ hkui maˇ hpehꞈ le ponˬ laˇ htaˇ ceh tiˉ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˇ a ve ceˇ le. A lo cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tcuh gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ maˇ g'a le. Hk'e k'o chi beuꞈ ve awˬ yanˇ chaw sa taˇ kaꞈ vaiˇ jaˇ k'oˆ ma le. Suh online hpawˇ laiˉ hpawˇ tawˆ e ve vaiˇ jaˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ haꞈ yuˬ ve kaꞈ vaiˇ jaˇ ve lehˬ daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ vaiˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve mehˍ le. Maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ teˇ hpaˍ tawˆ la puiˉ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ pa haˉ cawˬ daꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le, a lo, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve sa taˇ kaꞈ g'a na maˇ oˬ naˉ le, g'a na maˇ oˬ ve htaꞈ pa taw le teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh le mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ loꞈ e shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ law k'o hkehˉ chaw loꞈ la leh ca guiˇ la maˇ ve htaꞈ pa taw le Ceˇ maiˍ viˉ kaꞈ chi teˇ hkui daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te leh hkehˉ chaw htaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ awˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, peuˬ laˬ taˍ ve aˉ nyi htaˇ le mvuhˇ awˬ kaꞈ lonˉ hpawˇ suh saiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ ca dawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le hiˉ ve ceˇ te jawˬ ve ceˇ yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'awˬ tehꞈ dawˇ leh kawˆ ve naˉ le maˇ heˆ ceˇ mehˍ te jawˬ ve ceˇ aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui shi hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ oˬ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi le 16 nyi 10 a pa awˬ hk'aw lo shi caˆ teˇ baꞈ ve aꞈ 65,000 baꞈ gaˬ oˬ mehˍ. Shi caˆ shi laꞈ piˍ te tawˆ la oˬ ve le teˇ baꞈ ve aꞈ 65,000 baꞈ gaˬ oˬ law mehˍ. Hoˬ le, chi hk'awꞈ paˆ awˬ hk'awꞈ peuˬ hpawˇ law k'o lehˬ, suhˍ meuˍ baꞈ ve awˬ lawn a loˍ ceˇ le, shiˍ hpfuhˇ taˆ jaˇ mehˍ. Le hk'e k'o, chaw hk'awˇ chaw naˆ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve naˉ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chaw hk'awˇ k'oˆ ve chaw laˬ leh ca hk'awˇ yuˬ dawˆ yuˬ tuˬ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh g'a faꞈ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw ceˇ k'oˆ ma le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo la leh ca guˇ la chehˇ ve naˉ, hk'e te leh shu hk'o hpiˇ ka le, hk'o hpiˇ ka te toˇ chehˇ ve aˬ mawˬ leh, chaw chi teˇ g'aˇ mehˍ yaꞈ ve ceˇ k'oˆ ma poˬ htoˇ, chaw luˬ aꞈ kaꞈ k'awꞈ yaꞈ piˇ ve le, maˇ daꞈ te yoˬ. Hk'e te leh taˍ nyuꞈ aꞈ kaꞈ tcuhˉ g'uiˬ k'awꞈ hpeꞈ pfuhˍ laˇ ve ceˇ, hk'e te leh taˍ nyuꞈ hpehꞈ heˍ ve naˉ le. A loˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ shu mvuhˇmiˬ awˬ ca guˇ ve law k'o kaꞈ naˉ le, ngaˬ hui Laˇ hu chaw ceuˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˇ te luˬ le, mvuhˇmiˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ taˇ te luˬ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ chaw liˇ chaw liˇ vaˇ liˇ cawˬ ve teˇ mvuhˇmiˬ le le kaꞈ naˉ le, hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh le, hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ca guˇ e kaꞈ le, shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suhˍ hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ teꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui le กรมการจัดหางาน hpawˇ Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ sa taˇ chaw paˆ tcuhˉ na heꞈ mehˍ le. Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le chaw paˆ awˬ sa taˇ na mehˍ le. Awˬ lawn k'o รัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน hpawˇ yawˇ นโยบาย ngaˇ yaꞈ te a ve ceˇ, teˇ yaꞈ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ naˉ maˇ lawꞈ lawꞈ e maˇ g'a k'ai tuˬ, paˍ haˉ chi teˇ hpaˍ gu k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ paˍ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ เทคโนโลยี hpawˇ yehˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yehˇ ve yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ htehꞈ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ le, kanˉ ga caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ g'aˇ kuiˬ g'a cawˇ ve สิทธิ์สวัสดิการ teˇ hpaˍ kuiˬ daꞈ ve hk'e le hk'a dehꞈ nyi leh piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ paˍ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ e ve hk'a dehꞈ suhˍ tawˆ e piˇ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ law ve ceˇ. Ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le เทคโนโลยี cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui kanˉ ga caˇ paˍ yehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon maˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o naˉ le chi kaꞈ le daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le kanˉ ga caˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le chaw paˆ awˬ sa taˇ na mehˍ le. Yaꞈ nyi taˍ hpaw ve law mehˍ, 16 nyi taˍ leh 19 nyi, 10 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw paˆ awˬ na mehˍ. Awˬ lawn k'o กรมการจัดหางาน awˬ hk'aw lo le Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpaw leh รับสมัคร ve ceˇ, 16 nyi taˍ leh 19 nyi, 10 ha pa chi awˬ hk'aw lo chi ve lehˬ le ภาษา le Kaoˍliˍ liꞈ Kaoˍliˍ hkawˇ g'a sawꞈ leh g'a k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ กรมการจัดหางาน hpawˇ รับสมัคร tuˬ yoˬ ceˇ, ทดสอบภาษาเกาหลีกรณีพิเศษ te leh le hpaw leh รับสมัคร tuˬ yoˬ ceˇ. Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ teh a ve kanˉ ga caˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hawˉ lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ kanˉ ga caˇ k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ กรมการจัดหางาน hpawˇ hpaw leh รับสมัคร k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi taˍ leh 16 nyi 9 ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ระบบออนไลน์ hpawˇ hpaw leh รับสมัคร ve ceˇ. เว็บไซต์ le กรมการจัดหางาน ve เว็บไซต์ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh รับสมัคร hpehꞈ ve ceˇ le. สมัคร hpehꞈ ve naˉ le 16 nyi taˍ leh 19 nyi ceˇ le. Hk'e te leh awˬ kanˉ te caˇ ve aˬ ma kanˉ le k'oˆ k'o โรงงานอุตสาหกรรม hpawˇ ceˇ, to nuˇ to shaˆ hu ve ก่อสร้าง kanˉ te ve ceˇ le. Hk'e te leh เกษตร hpawˇ kanˉ te ve ceˇ le. Hk'e k'o chi Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ tuˬ awˬ pon hpaw leh รับสมัคร ve naˉ. Hk'e k'o คุณสมบัติ le g'a cawˬ cawˇ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ kaꞈ heuˆ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ 18 hk'awꞈ taˍ leh 39 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ ceh tiˉ ceˇ. Liꞈ hiˉ awˬ peuˬ taˍ ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ maˇ nyi ceˇ, mehˆ suhˍ mehˆ caˇ daꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve a naˍ maˇ cawˬ ve leuˉ leh kaꞈ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ te caˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le hk'a dehꞈ nyi leh พิจารณา laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ te hpiˆ maˇ te yaꞈ jaw ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o le ภาษาเกาหลี sawꞈ ve lehˬ le 820 baꞈ peuˬ ve ceˇ mehˍ le ธนาคารกรุงไทย awˬ hk'aw lo g'a keu ve ceˇ. Hk'e k'o Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh k'ai ve law k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ le. Shu hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ htaˍ laˇ g'a ve ceˇ. Le yaꞈ hk'aˇ le บริษัท ตัวแทน teˇ hpaˍ geh awˬ caˉ daꞈ leh k'ai ve lehˬ, le hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ naˉ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh naˉ le, shu mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ ve kaꞈ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ ve ceˇ. Le yaꞈ nyi 16 nyi taˍ leh 19 nyi hk'a gaˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ Facebook paˇ awˬ le Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ 1800 g'aˇ taˆ la law mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh YouTube hpawˇ kaꞈ 809 g'aˇ taˆ la law le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ awˬ caˇ awˬ ma naˬ le naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le, hpehꞈ yaw bawˆ sehˉ tuˬ น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ cawˬ le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi nawˉ hk'e oˇ le hkaˍ naˍ ciˇ caˬ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hpehꞈ yaw bawˆ sehˉ tuˬ naˬ hk'aw hawˉ tuˬ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve law k'o, nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ca yuˬ la hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh na laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi pfuhˇ teˇ nyi nawˬ hui mawˇ saˍ laˇ ve hk'a suhˍ feu laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ haꞈ haꞈ na e piˇ le. Chehˇ sha chehˇ ve chaw law k'o leuˉ leh kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ chehˇ sha piˇ mehˍ le. Naˬ ve gawˬ ve k'oˆ a shu kaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ gaˇ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o 18 nyi chi awˬ hoꞈ taꞈ hpawˇ kaꞈ caˬ suhˉ caˇ ve ceˇ. 25 nyi law k'o kuˇ suiˉ hpawˇ le laˬ tuˬ yoˬ le hk'awꞈ nawˉ teˇ suhˉ law k'o. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve teˇ hk'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le, a lo, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le saˍ piˍ caˇ ve k'oˆ ma hk'e te leh a tcuhˉ caˇ jaˇ e law le, huiˍ jaˇ le tawˇ yaw ve. Hk'e k'o, sawˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ le ngaˬ hui Laˇ